Assalamu alaykum, sizler men Nadir tavuklarım bu. Ne tavuklarım bu? Tavuk koradım ne tavuk koran cina sıram bugün ademli tut. Ne tavuklarım bu? Tavuk koralar yeşikleri. Hani bir tavuğum. Adler tavuklarım bu. Başka tavuklar yok. Böyle bir çocuğa, dakan çocuğa. Tavuklarım Allah'a şükür. Künne bir ekşi mutlattan beri batır endi. Kapıya bir video salma gittim. Сол видео түсірейін деп бүгін тауықтарға дрон жасап жем беремін. Енді көрсеңіздер тауықтардың бәрі ағарып қалды. Мына тауығым өзі ағарып қалды. Әні тауықтардың бәрі адлерге ұқсады. Ал мында көбісі таза адлер емес еді. Таза адлер демеді. Бәрі таза адлер міне. Просто жүндері түсіп қалған ғой олардың қайтадан жаңадан жүн шықты да окраскаларын қайтадан орнына жиналды. Үстін бәрін жаңа пилкалар болсын шаң болып жатыр мына үсті. Мына жерінде жинаған ғой вообще бәрін мына жерде тап таза дрож алып келдім қазір жемдерін дрож жеймін дрож беремін көптен бері видео салмай кеттім уақыт болмай жүрді мен сол тауықтарға сеткаларын жұлып тастағам сары ламшкалар күйіп кетті ақ ламшка сақ қойдым мына сары ламшкалар ана жатыр күйіп кеткен ол тауықтар міне тауық қорам тазарып қалды біз іші кір кірдік бүгін бір екі сағатта ішін тазаландым сол мына жерді түсіруға деп кеттік құтарым адлер әтешім инкубацияға 20 жұмыртқаға заказ алған соған жинап отырмын қазір жұмыртқаларды если что айтсаңыздар 250 теңгеден жұмыртқа заказ берсеңіздер болады жұмыртқа сатамын 250 теңгеден міне тауықтарым родительская стада дейді міне сол тауықтарым таза адлер бәрі линия россия мына қораздың қанын ауыстырғанмын алдында басқа қораз болған қазір қан ауыстырдым қораз жақсы жұмыс істеп тұр тауықтарым нормально бәрі ауру ондай жоқ бәрі таза адлер бәрі жан жақтан келген тауықтар міне сонымен видеоны аяқтайын сау болыңыздар